Tus no yog lub zos Noom Has nawb. Nyob puag saum roob kub no thaij lub zos Noom Has mus rau Phoo Xab Vam. Lawv tej liaj puag nram tej no ces qhuav qhawv xwb, yeej tsis muaj ib lub dej ua liaj nawb. Xyoo no tshav tiag tiag li nawb. Ces hnub no peb rov qab tuaj khawb kub dua lawm. Hais tias thab ham yuav tuaj thiab no tseem sib tham xov tooj na. Ces tab tom tham seb thab ham tuaj tsheej tsis tsheej. Peb lub qhov lub no nkag qhov no pem paj mas 80 90 mev rau pem na. Thab ham no qhov twg tuaj? Thab ham poj hnub. Lawv tso neeb lauj zov kev nram Cuv Yim los? Yog nyob zov ces yog. Yog tuaj ces neeb lauj tsum paub ntej yog. Ho yog tuaj nram no tuaj ces peb, tuaj nram no tuaj ces peb tsum pom xeb aj tuaj nrad tuaj yog. Yog muaj neeb lauj nyob tid zov mas tsis ntshai. Cov pleb av no mas ntau tiag tiag, kab no rau puag hauv yus ntxhab tsis ntxhab li cov neeg tuaj khawb. Kab no ces nais npab ntawm kwv phom kwv AK tuaj raws tsis pub cov neeg khawb, rau qhov mas cov av khawb ces cov pleb av no yuav mus txhub rau lawv teb zaub nyuj no thiab los nag ces yuav ntws mus txhub lawv kwj tse ces lawv tsis kam cov neeg khawb li ces peb tuaj khawb ces peb tsis rub av tawm li os. Qhov no rau puag pem no ces pais pem Nab Xeem Qhov Hoo. Pais puag tim no, pais tim txoj kev no pais. Xyoo no mas qhuav nkig tiag tiag. Tej liaj ces tsaib no ces tej no twb laij tag, ua yuav kav tag, xyoo no ces yeej tsis tau npaj dab tsi li. Peb tuaj khawb kub nyob ntawm Phoo Xab Vam, Noom Has, tus rau no no. Ib co nkag qhov tag tshuav peb peb leeg sab nraud no zov, tsam muaj thab ham tuaj. Neeg ces yeej khawb ua ntu zus kab no rau puag tod rau puag tod li ntawd na. Lub qhov tob tob ces mus thaij tsheb rau peb saib, tsaus ntuj ces thaij tsheb rau peb saib. Ces peb lam saib tej roob hav li no xwb na. Ncauj qhov ces nkag dub nciab no puag pem li. Qhov ntawm neeb nws muaj nws thiab. Nws cov ua los yom. Tsam no twb yog yuav tav su, ces tos cov npawg hauv lawv khawb tawm tas lawm xuab moos los ces peb noj su. Twb yog 12 moos tshuav lawm. Tau muaj yus luag ob vas thiv no tsis los ib kob nag li, av ces qhuav qhawv. Ho sab no rau puag tod los neeg yeej khawb tag. Ho qhov lawv tum cov hnab tsaj ntsuab ntsuab thaiv no ces thaiv quav av yom, thaiv cov pleb av lawv khawb los kom tsis txhob ntws kab noog rau lawv lub hau dej nram no. Qhov nram no ces lawv sab tom no ces lawv yeej tsis pub neeg khawb li, tsam mus txhub lawv lub hau dej haus na tom no. Paj yog tawm los lawm ces peb yuav npaj noj su na cov phooj ywg na. Saib no xwb lawm hnub yog tias peb muaj hmoo peb khawb txog kub no mam li thaij rau peb sawv daws saib na.